Цытджын ӕмбырд хӕдбардзинады акт райсыны цытӕн абон уагъд ӕрцыд парламенты бӕстыхайы. Паддзахады гимны зӕлтӕ айхъуысыны фӕстӕ президент Гаглойты Алан раныхас кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты раз депутатты, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Президент раарфӕ кодта адӕмӕн ӕмӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ. Всегда и во все времена решение исторического масштаба, а именно таким и было принятие акта государственной независимости в тогдашних условиях, невозможно без людей, принимающих на себя всю полноту, все бремя ответственности. В ситуации, когда буквально стоял вопрос, быть или не быть Южной Осетии, депутаты Верховного Совета Республики проявили подлинное гражданское мужество, самоотверженность, твердую решимость до конца отстаивать волю народа к свободе. Верховным Советом принимались необходимые акты для обоснования права народа Южной Осетии на самоопределение и на законную самооборону. Формировались и укреплялись правовые основания государственности. Принятием акта провозглашения государственной независимости было окончательно оформлено создание самостоятельного государства Республики Южная Осетия, ставшее важнейшим поворотным моментом в новейшей истории страны. Ирыстоны адӕмы хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст архайдтыты фӕрцы махӕн нӕ бон ссис не взаг, нӕ культурӕ, традицитӕ ӕмӕ нӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын. Ацы стыр ӕмӕ ныфсджын къахдзӕфӕй мах ӕнӕхъӕн дунейӕн фехъусын кодтам, хӕдбар паддзахад кӕй аразӕм, уый. Актом признания была окончательно закреплена независимость Республики Южная Осетия, окончательная победа нашего народа в борьбе за свое право на самоопределение. Благодаря дальнейшему развитию отношений с Россией, продолжая свой курс на интеграцию с Российской Федерацией, Республика Южная Осетия уверенно идет намеченным курсом, воплощая вековую мечту своего народа. Уважаемые друзья, очередную годовщину принятия акта провозглашения государственной независимости мы встречаем под мирным небом в качестве признанного суверенного государства и с уверенностью в своем будущем вместе с Россией. Уыцы аз ма ӕнудӕсӕм январы уагъд ӕрцыд референдум, адӕм сӕ хъуыды загътой Республикӕ Хуссар Ирыстон хӕдбар уа ӕви нӕ, дыккаг та уый, цӕмӕй нӕ паддзахад баиу уа Уӕрӕсеимӕ. Дыууӕ фарсты фӕдыл дӕр нӕ адӕм загътой сӕ фидар хъуыды. Уый фӕстӕ референдумы бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцойгӕнгӕйӕ Уӕлдӕр Совет райста хӕдбардзинады акт. Уӕлдӕр Советы депутатты хсӕн уыд профессор Битарты Зоя. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕд мах бахъахъхъӕдтам ӕрмӕст нӕ зӕхх нӕ, фӕлӕ не взаг, нӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Адӕм сӕ тох райдыдтой ирон ӕвзаджы тыххӕй. Мах нӕхи зӕххыл цӕрӕм. Уый алкӕцы ирон адӕймаг дӕр фидарӕй хъуамӕ зона. Мах тох кӕнын куы райдыдтам ӕвзаджы тыххӕй, уый уыди ӕстай ӕстӕм азы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ ӕнхъӕлӕм ӕстай фарастӕм азы. Уый уыди ӕстай ӕстӕм аз. Уымӕн ӕмӕ уӕд гуырдзиаг факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ тынг стыр тох кодтой, цӕмӕй мах басӕттой. Фӕлӕ нӕдӕр студенттӕ, нӕдӕр ахуыргӕнджытӕ нӕ басастысты, уӕлдайдӕр ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ. Уыцы уӕззау азты Гуырдзыстоны ӕрдыги арӕзт цыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕной. Тугӕй ӕлхӕд хӕдбардзинад нӕ адӕм ӕркодта сӕрибар цардмӕ, ӕмӕ йӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй ацы хъуыддаг уӕд раст. Основные моменты, которые были, это и провозглашение нашей, провозглашение республики в сентябре 90 года, потом референдум, потом декларацию приняли, и только после этого уже мы приняли акт независимости, то есть поставили точку уже на законном основании объявления независимости Республики Южная Осетия. И все вот эти этапы, они проходили, как было сказано, под обстрелом. Работали действительно по 24 часа. Это и без воды, это и холод, это и без электричества. Вот. Ашы хъуыддагӕн уыди цытджын уавӕр. Фӕлӕ мах асагъд райстам туг ӕмӕ сӕссыг калгӕйӕ. Уӕхӕдӕг ӕй хорз хъуыды кӕнут, йӕ хӕдразмӕ Зары трагеди, ӕниу ӕрмӕст Зары трагеди нӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр асӕвӕр уыди, мӕрсӕвӕр уыди, хӕу махстой уартӕ Чысангомы асырдӕм, ирон лӕджы маркой уӕргӕстой. Уӕдӕ азтӕ цы уынаффӕтӕ ист цыдысты, уыдон се ппӕт дӕр уыдысты раст, уымӕн ӕмӕ мах уыцы архайдтытӕй ӕрӕвӕрдтам бындур нӕ паддзахадӕн ӕмӕ абон цӕрӕм хӕдбар, сӕрибар ӕмӕ нымад бӕстӕйы. Цытджын ӕмбырд адарддӕр адӕмон инструментты паддзахадон оркестр айзӕлды концертӕй. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Усраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.